Dua pembalap tim Ducati Lenovo, Marc Marquez dan Francesco Bagnaia, akan memiliki motor yang berbeda usai MotoGP Spanyol kemarin. Berdasarkan laporan dari manajer Ducati Lenovo Davide Tardozzi, motor Desmosedici Bagnaia dan Marquez telah diperbaiki dengan pendekatan yang berbeda. Evaluasi besar dilakukan Ducati Lenovo usai gelaran MotoGP Spanyol setelah gagal merebut juara di sirkuit Jerez Spanyol pada 27 April 2025 lalu. Tardozzi kemudian menjelaskan perbaikan untuk motor Bagnaia dan Marquez sedikit berbeda. Hal ini dilakukan setelah mengevaluasi performa kedua pembalap di sirkuit Jerez. Dengan Marc, kami menyelidiki bagian depan, hanya untuk memberinya lebih banyak kepercayaan diri saat memasuki tikungan. Sementara dengan Pecco, kami harus lebih menyelidiki keseimbangan motor, yang membuatnya tidak senang selama akhir pekan, jelas Tardozzi.